الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين دهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Bagi orang yang menghendaki keberuntungan dunia dan akhirat, maka hendaklah kita memperhatikan apa yang telah dijelaskan oleh Al-Imam Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, yaitu ketika kita bangun daripada tidur, maka hendaklah kita memperhatikan supaya membawai nafsu kita mau bangun sebelum terbit fajar. Yang artinya, sebelum subuh kalau kawa kita sudah bangun. Karena banyak beberapa fadilat orang yang bangun sebelum masuk waktu subuh. Di antaranya hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Yanzilu Rabbuna." Allah Subhanahu wa Ta'ala turun, yakni rahmat sidin, keberkahan yang diberikan sidin, diturunkan sidin pada 1/3 akhir malam, parak subuh. Barang siapa berdoa, dikabulkan oleh Allah. Barang siapa meminta ampun, diampuni oleh Allah. Barang siapa meminta hajat, dimudahkan hajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tatkala kita bangun daripada tidur, berusaha kita agar menjadi orang yang seperti mana diperintahkan oleh Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan yang diperintahkan oleh para ulama-ulama salafus saleh. Karena orang yang bangun subuh itu jadi ngalih, jadi koler, karena syaitan mengikat kepala orang yang guring tadi dengan tiga ikatan. Dan inya membisikkan di dalam telinga orang yang guring tadi, "Alaika lailun tawilun farqud." Panjang lagi nang ai malam, lawas lagi siang, farqud, guring ja dulu. Ha. Dan diikatnya dengan tiga ikatan supaya kita ngalih guring. Dan ada di antara wali yang kasyaf melihat ketika orang barat bangun daripada subuh, itu matanya dikamihi oleh iblis. Di antara ikatan itu supaya dipacul, yaitu kita disuruh untuk ketika bangun itu berzikir, ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di muntung kita ingat, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Itu di muntung. Adapun di hati kita bersyukur, "Alhamdulillah, terima kasih Tuhan ai pian membangunakan ulun pulang." Berapa banyak orang yang meninggal di dalam guring. Nah, kemudian setelah inya berzikir ingat kepada Allah, mulutnya berucap terima kasih kepada Allah, pacul ikatan pertama. Ketika inya bawa beudu, pacul ikatan kedua. Ketika dibawanya sembahyang, maka pacul ikatan yang ketiga. Habislah ikatan syaitan tadi, sehingga inya menjalani dalam hidup seharian full 24 jam dengan keadaan nasyatan, artinya semangat, thayyiban nafsi, nyaman dan tenang pada hari itu. Dan bilanya kada pacul ikatan tadi, ya nang kaslan, koler, kurang semangat, atau loyo. Nah, ya kah? Jadi mudahan kita begamat kawa maamalkan itu. Itu nang minggu tadi ya, kalau lah di antara keringkasan nang harus kita bahas. Kenapa jar jadi bangun itu sungsung? Di antara hikmat dan rahasia orang nang bangun sungsung sebelum ajan subuh, inya melihat perubahan daripada gelap kepada cahaya. Di situlah inya menyadari bahwa asal kejadian diri ini adalah kadada. Minal adam, daripada ketiadaan, lalu diadaakan. Nah, jadi inya tafakur ketika bangun sungsung, oh, asalnya kadada, timbul ada. Begitupun inya ketika bangun guring, asalnya mati, timbul hidup. Dan kena pulang dimatiakan pulang, dihidupakan pulang di negeri akhirat. Nah, itu di antara akal yang harus kita pakai bangun guring itu betafakur. Nah, itu ibadah sudah. Setelah kita menyadari bangun guring kawa sungsung bangunnya, maka berniatlah di dalam hati, aku handak berbuat kebaikan hari ini. Nah, jadi itu jangan tertinggal bila bangun guring. Aku handak berbuat kebaikan hari ini. Bila inya berniat kaya itu, maka sama pahalanya behaji beumrah tamatan sempurna. Tapi jangan minta kiau Pak Haji imbah bangun guring kena. Itu fadilat aja, fadilatnya. Handak berbuat baik lawan orang, dan bila urang ada tasalah lawan sorang, aku ampuni. Nah, iya kah? Berarti dulu ketika kita bangun guring itu disuruh bersyukur. Apabila kita bersyukur, maka hidup itu bahagia. Bahagia bukan terletak pada banyak harta. Bahagia bukan terletak pada muha nang bungas. Bahagia bukan terletak pada rumah nang gonol. Tapi kebahagiaan bisa didapat ketika kita mau bersyukur. Cukup, ya Allah. Terima kasih, ya Allah. Nah, saat itulah kita mulai belajar mengelola apa nang diberi Tuhan hari ini. Nah, minta kelak semalam. Belajar kita menerima, mengelola gawi napa nang diberi Tuhan. Jaka ibarat kita pangantenan tu disurungi oleh tuan rumah, nah, sarangsang bawang gawi nang ada. Nah, kala manguyaki bawang. Disurungi urang lombok, saitu gawi, ya kah? Nah, jadi ketika kita bangun guring itu mulai nyaman sudah. Mulai nyaman itu artinya mau menerima dan mengelola seapa berian Tuhan. Walhasil, apapun nang diberikan Tuhan, kada pernah inya menggerunum. Kadada sawat taucap di hatinya, jakanya ih sama ini. Seandainya kaya ini ih nyaman banar unda. Kadada baumpama, kadada bejaka-jaka. Lau, lima, kaifa, qaulu dzil hamaq. Ya kah? Bilanya beumpama-beumpama, bejaka-jaka atau beandai-andai, itu pasti hasilnya sakit hati. Tang pajah lampu, ya kalo lah. Bemamai sidin karena kada menerima. Jakanya jar kita memasang watt nang teganal kada pacah lampu sama ini. Ha. Tes jar pacah piring. Jakanya nyawa tadi begamat bungulai jar sidin. Kada betaha pacah piring. Ha. Bejaka dan beumpama. Imbah pacah piring pulang, ulik-ulik di situ sidin ya nang tajajak papaci. En, tajajak pulang unda papaci jar, bungul banar nyawa ni, jakanya nyawa tadi kada mamacah piring di sini kada tajajak unda, saurang nang kulilik-kulilik di situ. Bejaka baumpama dan baandai-andai itu adalah perkara nang manyakitakan hati sorang jua, senjata makan tuan. Ya kah? Jakanya nyawa tadi kada jalan sini jar, kada jalan jembatan sini, kada gugur HP unda, kada rusak HP unda. Nah. Baandai, padahal nang diandai-andaikannya tu kada pasti jua. Jakanya jarnya kada jalan jembatan sini, kada gugur HP unda. Bisa ja jalan lain, mungkin kada gugur di banyu HP, tapi taranjah setum. Kan kada pasti. Jadi kada perlu kita baumpama dan baandai-andai, itu hanya menyakitakan hati. Mudahan kita kawa mangalola apa nang ada. Diberi Tuhan hari ini payu, alhamdulillah. Diberi Tuhan hari ini babaya payu, alhamdulillah. Diberi Tuhan hari ini kada sing payuan, kada papa Tuhan ai, ulun kada maanggap. Ha. Iya kah? Iya kah? Nah, ulun tajam lah. Nah, saat itulah hati kita mulai belajar mengelola apa yang diberikan Tuhan. Kadada handak beandai-andai ataupun handak beumpama-umpama. Jakanya kaya ini, seandainya kaya ini, kada kaya itu, hanya kalau lah. Padahal kalimat itu sebenarnya memancing hati kita, otak kita, mulut kita memadahakan bahwa Tuhan itu tasalah manggawi. Nah, itu dulu. Jadi kita belajar ya kalau lah mencoba mengelola. Jangan jua muntung alhamdulillah tapi hati menggarunum, jangan jua ya kalau lah. Nasibun, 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 nasib. Nasib unda ni jar kada bungas, kada sing payuan. Ha. Dasar bujur ja kawan pulang. Pais pisang, pais gumbili, hati pusang handak babini. Pais gumbili, pais pisang, handak ai unda babini, jujuran larang. Jangan dikarasi. Kita belajar mengelola bahwa hari ini kita diberikan oleh Allah, itulah yang terbaik untuk kita. Kita kikihi, di dalamnya pasti mengandung rahasia kebaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian kita baca sambungannya. Setelah kita mengetahui dan menyadari bahwa syukurlah yang kita bawa mulai bangun guring, sambungannya, maka Apabila engkau memakai akan kain, maka hendaklah engkau niatkan dengan dia mengerjakan suruhan Allah Subhanahu wa Ta'ala pada menutup auratmu. Nah, ini harus kita pahami bahwa ketika kita berpakaian, baik itu baju, tapih, kepala kita bekupiah, besurban, batis kita besandal, besepatu, itu kadada keluar niatan kita kecuali untuk mengerjakan perintah Allah, imtitsalan li amrillah. Di luar pada itu kadada, ya kah? Kalau pang kita jadi bebaju, bepakaian karena handak supaya dipadahakan urang bungas. Kalau pang bila kita bepakaian supaya dipadahakan urang sugih. Kalau pang bila kita bepakaian yang bagus-bagus supaya bebinian pada-padanya melelek. Nah, maka pede pulang urangnya. Bebinian cangang lawan inya aja, padahakannya handak lawan inya. Padahal bisa aja betagih hutang. Ya kalau lah. Jadi memakai baju, tapih, selawar, sorban, kupiah, sandal itu semata-mata supaya mencari ridho Allah di dalam perintahnya. Nah, ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Kada keluar daripada itu. Nah, lalu apa tujuan kita memakai baju, pakaian? Supaya menutup aurat, itu batasannya. Kita menukar baju, memakai baju, batasannya asal tertutup aurat. Berarti kalau keluar batas sampai aurat terbuka, berarti sudah keluar daripada perintah Allah. Nah, berarti orang yang membuka aurat di dalam pakaiannya itu nyata sudah inya meutamakan penampilan ketimbang perintah Tuhan. Meutamakan penampilan. Nah, maka baju wayah ini macam-macam orang bejual, saballah kalihatan, saballah kalihatan. Kasian nang tuan-tuan guru bejalan di jalanan taitihi, ka kanan taitihi, ka kiri taitihi, nang bulik mandi wajib. Kasian, tuan guru manusia jua. Iya kah? Diganang, diganang. Ada nang baju panjang, tapi sakalinya bebelah sini sampai ke cawat kelihatan. Berarti penampilan, bukan maasi, meutamakan perintah Allah. Nang kebiasaan tulah nang rancak terjadi tu nang di pinggir-pinggir batang banyu. Mandi, ya Allah, acil, ya Rasulullah. Betapih di dada. Maka hatan manggusuk nang sarang datu tuh pulang. Hei. An kada asaan, kada sidin nang cipui, cipui, nang kasian tu paman kelotok. Kada sing pajahan mata sidin melihat, uma, maka jaka pang kada bungas, langkar urangnya. Uma, nah, tukang kelotok kasian. Kada pacah mata sidin, iya nang dagui taranjah jamban. Kan? Tu kada sekali dua nang taranjah jamban tu. Nang uniknya lagi, mencungkung urang di dalam jamban tu di pamukaan haluan kelotok kasian. Urang hatan behera, kira kiamat napa tadi? Dagum jar, ya Rasulullah. Napa ti sidin kuciak-kuciak, tulung, tulung aja sidin. Ih, kada sawat lagi, beselawar kada sawat. Saperanakan kelihatan. Gara-gara acil mandi ja, ya kalau lah. Nah, jadi perlu acil-acil tu mandi di rumah gin, ya kalau lah, ulah tempat mandi. Beudu aja disuruh mun kawa belain pada lalakian, apalagi mandi. Nah, mintu. Kai, ini motor taksi. Kasian kai, ya kalau lah. Behigaan lawan acil, acil balu. Menyusui anak. Kai ini ngaran di higa acil balu tadi lah. Jadi acil hacan menyusui anak, kada mau anaknya menyusu, kenapa kah? Iih, ujar nang umanya, nak lasi nyusu. Kada mau, kada mau tu pang mengucup. Ikam nak ai bilanya kada mau nyusu, kujulungakan kai susunya. Iih. Jadi kai ini mesam ya sedikit jar kalo lah. Mudahan kada mau jar kai, mudahan kada mau. Jadi tarus ai menyusui kada mau. Iih. Akhirnya habisan sudah di taksi tu urang turunan, tasisa Acil Balu lawan kai tadi. Kai, pian handak turun di mana jar? Aku jar kai handak turun tadi di Martapura. Ai kita sudah Binuang kai ai. Kanapa jadi pian kada sing turunan? Ni mahadang ni nah, babinian ni tadi bapadah handak njulung susu. Rupanya kai mahadang jua. Ih, harau hadang-hadang jadi hadangan. Kasihan. Jadi mudahan kita, bebinian-bebinian kita lihai dan mau menutup aurat. Jadi batasan kita bepakaian, batasan kita beisi benda, itu yang penting kada keluar daripada perintah Allah. Masalah larang kada larang itu tergantung kemampuan. Mun kada mampu jangan dikakarasi. Baapa mangakarasi nang kada mau karas? Ya kalo, behimat mengulai kada mau karas, baik kulai nang ada. Nah, mintu maksudnya. Kada kawa kita mangarasi. Apalagi ni kakanakan-kakanakan nang mulai masuk pondok pesantren, nang mulai tajajak halaman-halaman pondok, nang tamakan bangku-bangku sekolahan. Jangan sampai pian tergoda dengan orang-orang yang di hatinya itu meutamakan penampilan. Yang harus diutamakan bagi seorang anak pondok adalah kayapa caranya behimat supaya dapat ilmu, bukan beagak-agakan. Kasian kuitan ditangsa, "Mak, pokoknya mak ai mun pian kada nukarakan Honda, ulun kada sekolah." Urang bahari besepeda ja jar abah. Tuh jaman pian bah ai, jaman lun lain pulang, jaman bepulas, jaman pian betinjak, ulun bepulas. Wah. Kuitan ditangsanya. Maras kuitan tumbang tumbalik begawi mancariakan gasan anak sakulah. Ni bah ai munnya kada beisi kendaraan, bah ai kadada nang handaknya lawan ulun kena binian. Han, sama sakulah kah handak cari bini kah? Iya Rasulullah. Jadi harus diperhatikan jangan sampai penampilan nang diutamakan melebihi daripada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu kata Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada penting larang tu, yang penting kita kawa menutup aurat. Cara kita supaya kawa sama itu, jangan sampai hidup kita diatur oleh dunia. Nah, mun hidup sudah mulai diatur oleh dunia, habis kisah. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Orang yang hatinya terpaut dengan kenyamanan dunia, itulah awal dan modal orang itu terjerumus di dalam kesalahan-kesalahan. Jadi bilanya hidup diatur oleh dunia, HP keluar nang larang harus nukar, Honda keluar nang hanyar harus nukar, baju nang hanyar keluar harus nukar. Jadi bebinian bilanya pengantenan beganti baju nukar pulang, ada pulang pengantenan ganti pulang. Han. Itu namanya diatur oleh dunia. Harusnya kita yang maatur dunia. Jangan dunia nang maatur kita. Nah, ini keputingannya karena ujung-ujungnya pasti akan menghinakan orang yang kada selevel lawan inya. Kada selevel lawan inya. Kam seupai jar bahari itu ya kalo lah. Kada selevel. Iih. Jadi bila ada orang nang miskin bajunya pina kusut, kada mau inya memaraki, kada mau inya diparaki. Jauh-jauh nyawa jar, nyawa kada level lawan unda. Oi. Iya Rasulullah, mentang-mentang seorang isapan Surya, kawan Gudang Jati diusirnya. Itu pasti timbul karena di hatinya tadi sudah ada meutamakan penampilan. Diatur oleh dunia, lalu hatinya rusak, kada mau beparak lawan orang miskin. Zaman sahabat ketika itu ada orang miskin beparak lawan orang sugih, bekitar orang sugih ini di hadapan Rasulullah. Ujar Nabi, "Wahai seorang laki-laki, malalar kah miskinnya ka wadah ikam? Ni miskin beparak lawan ikam, malalar kah miskinnya ka ikam? Atau sugih ikam malalar kah kemiskinan inya?" Kada kalo. Saat itu menangis sahabat nang bejauh bekitar tadi, "Ulun, ya Rasulullah, ulun barii orang miskin ini separuh harta ulun." Ujar orang miskin tadi napa? "Kada, ya Rasulullah, ulun kada wani mingkuti harta, inya nang lawas sugih haja kaitu hatinya rusaknya. Kayapa ulun nang hanyar sugih? Kasiam, jangan, ya Rasulullah." Hen, takutan urang bahari itu sugih. Ada wahini berabut sugih, bukan sugihnya nang dilarang, tapi hatinya nang rusak itu dilarang. Jangan meutamakan penampilan. Ya kah? Bilanya ada duitnya, silahkan tukar. Bilanya kadada, kelola nang ada. Baju tu biar kada hanyar, yang penting rapi dan bersih, mintu kalo. Baju nang ada aja, kadada beisi setrika, andak di bawah tilam. Seharian semalaman pian kana tindihi, rapinya. Itu setrika orang bahari. Kada kawa, ya kalo lah, menukar Honda, besepeda. Kada kawa sepeda, betispa. Betispa, betis panat. Ya kah? Jadi kita kadada istilah handak mangarasi kemampuan nang dasar kada mampu. Mintu tah. Nukar baju kada kawa, nang ada ai dibarasihi. Ni mana sudah nukar baju kada kawa, baju nang ada pulang lenyak, buruk, bebau ja pulang. Sawat betahi utuh. Tahi utuh tu kawannya Manan, tahi Manan. Iya kah? Mun betahi Manan jua asal baunya harum kada papa. Ya kalo lah. Kan, yang penting kita nih artinya jangan sampai diatur oleh dunia sampai rusak hati kita. Kupiah diapiki, jangan sampai kupiah 20 tahun makai kada suah ditapas. Sakali marandam timbulan saluang. Ya Rasulullah. Timbulan saluang ada kagampangan. Coba kelola, kelola nang ada. Ih, imbah timbul mati pulang saluangnya. Bungul aja saluang ini. Harat pada putas. Ya Rasulullah. Hah? Terela guru lah. Nya betetawaan guru ya di sini. Nya bilanya bismillah, Allahumma shalli ala Muhammad, hahaha, taqabbalallahu minkum gitu. Ih, kada napa-napa kada, bilanya salah minta rela ya kalo. Karena nang hadir di sini kada semuaan bahagia, bisa ja ada hutang betuyuk. Barang di sini barang hilang hutang dulu. Han, bulik kena silahkan bahasa pulang. Minta tah. Ya Rasulullah. Baju ya kalo lah diberesihi, tapih diberesihi. Sandal, kada papa sandal japit tu, yang penting beresih, kawa aja masih dipakai. Kawa aja masih dipakai. Termasuk ya kalo lah kita beisi sesengot, janggut, rambut. Nah, itu perlu jua diperhatikan, jangan anu memberi muar. Iih, artinya kita mencoba maamalakan innallaha jamil yuhibbul jamal. Tuhan tu elok, ketuju yang elok-elok. Lalu kita handak melihat keelokan Tuhan, oh, rambut diperhatikan, sunat ya kalo. Sesengot diperhatikan, jangan sampai sesengot kawa dipulas di telinga. Kaya apa tu lah? Janggut bilang sampai ke parut, kawa diulah pendeng. Ih, termasuk buluh ari-ari tu ya kalo lah sunat jua dilarap, dilarap pun dilarap, mun kada hakun melarap potong poni kah ya kalo. Ih, bilanya koler potong poni salukut dah ngalih kada. Sunat lalakian ya kalo lah dilarap, ada bebinian sunat dicabut. Han, mun tahan, mun kada tahan jangan sing cabut-cabut pacang bebisul ya kalo lah. Rambut bilanya bagus saja silahkan panjang ya bapak ya kalo. Kan yang penting tadi kita walaupun Apapun yang kita pakai, kita maasi dengan perintah Allah. Kadada istilah handak baagak-agakan, kada. Sama kamar tu lah, kamar tu yang penting bersih, kada mesti ganal. Yang penting bersih. An-nazafatu minal iman. Kebersihan itu termasuk kesempurnaan iman. Ya kah? Jangan sampai kamar sudah halus, marigat pulang. Kenapa jar laki pina bebau haring bantal unda ni semingguan sudah. Astagfirullah, abahnya cawat ulun di bawah bantal pian kada ingat jar han. Cocok aja bebau haring, kira motor gatah lewat. Ih, kan kada gagampangan itu. Barasih barang mun kada kawa. Nah, itu minimal ya kalau. Mun kawa silahkan. Apalagi kan ada ulun tatamu di dalam kitab Ta'limul Muta'allim, di dalam kitab Syarah Azkar Nawawi, di dalam kitab Maraqil Ubudiyah. Apabila seseorang itu niatnya agar membesarkan dan mengutamakan ilmu, memuliakan ilmu, boleh keluar itu dengan pakaian yang indah dan bagus. Ini mun ada duitnya, catatannya lah, mun ada duitnya. Jadi kada salah ulama itu begamis, besurban, beselendang. Bahkan di dalam kitab Maraqil Ubudiyah itu, ulama menyatakan ulasan di dalam situ, "Yanbaghi ayyakunal ulama wa talibul ilm fi zamanina hadza," bahwa orang yang di zaman ini, jar sidin, zaman sidin tu, ulama atau santri, ya kah, ulama atau santri, ahsanu siyaban wa a'zamu imamatan. Paling bagus pakaian dan paling bagus pakai surban. Jadi kada salah ulama, tuan guru atau santri itu baju bagus, supaya urang jangan mahinakan ilmu. Karena terkadang banyak ulun mendangar pander urang kampung tu, lihat jar pondokan tu pina merigat kalo jar. Bajunya kada bagus, kupiahnya kupiah buruk, tapi paraki ja bebau tu urang tu jar. Han. Seakan-akan mereka merendahkan ilmu dan sahibul ilm. Mereka merendahkan orang yang berilmu dan merendahkan ilmu. Ya kah? Tu jar tiring ja pondokan tu paling harat inya bekamih narai lanjar. Ya Rasulullah. Datang ja pondokan bedatang ke rumah sidin melamar anak sidin. Ditolaknya. Kanapa garang? Inya maanggap remeh orang nang beisi ilmu. Jadi bagus ai pondokan itu bagus bajunya. Ya kalo lah, mun ada duitnya, bagus ai tuan guru itu bebagus-bagus bajunya supaya urang kada merendahkan ilmu, kada meremehkan ilmu. Imam Abu Hanifah menyuruh lagi, ujar sidin, ganali surban-surban kamu, ya kah? Dan ganali jubah-jubah kamu. Artinya bagusi baju, bagusi surban. Kada tasalah tu ulama bila begagawi pasti ada ilmunya. Nah, minta ya kalo lah. Itu sebagai ulasan aja, sebagai pembendaharaan ilmu bahwa setiap mereka yang punya hajat di dalam membawa agama Islam, mengajak orang baik, itu boleh berpakaian nang bagus. Jangan sampai kita berpendapat tu guru tu beapa jar, motornya harat, bajunya larang, utas sidin aja 5 M jar. Ha. Kada salah. Kenapa jadi kada salah? Karena dengan itu berharap orang memuliakan lawan ilmu dan sahibul ilmi. Nah, itu niat sidin. Dalam Azkar Nawawi itu dijelaskan Rasulullah ketika sidin hendak keluar rumah, ya kah, sidin membagusakan pakaian sidin. Fal a'mal bimaqasidiha. Amalan itu napa niat kita. Jadi bila beramal itu tergantung niat ya kalo lah. Nah, terus bilanya kita ada hubbud dunia di dalam hati, pasti nang timbul di hatinya tu engken berajut. Kenapa jadi engken? Nya kada handak melalar kesugihannya ini ke urang. Nah, mudahan jangan engken kita. Maka engken ni bepuluh-puluh tahun pian ngalih banar membuanginya. Mudahan kampung Gunung Raja ini terlahir orang-orang nang pemurah berataan ya kalo lah. Atau nang di sekitarnya ya kah. Itu kepada acil-acil nang di luar, minta rela kami masih kada kawa memfasilitasi yang terbaik karena bilanya hujan kehujanan, bilanya beangin keanginan ya kalo lah, minta rela banar. Kita mahadangi Tuhan jua, insya Allah, Allah mengirimakan tangan-tangan nang panjang pemurah ke majelis kita nang hingga terbangun supaya menyamani majelis kita. Kan kita kada tahu pang, ya kalo lah. Bisa ja kada urang sugih, ya kah? Urang nang biasa ja tapi pemurah. Banyak aja urang sugih nang kada sing pahaman. Banyak engken dah deh, ya kalo lah. Sugih tapi kada paham. Nya bilanya pemurah pasti sugih. Bila sugih belum tentu pemurah. Datang ke rumah tuan guru, "Guru," jar, "ulun ada hajat lawan pian nah, anu, minta sembahyangakan hajat, minta bacakan Yasin tiga kali, bacakan ayat kursi 41 kali, salawat kamilah 4444. Nah, guru, duitnya 15.000." Bungul. Sugih tapi kada paham. Ya kalo lah. Duit di rumah 750 triliun, menjulung guru, amalannya banyak banar, 15.000. Ujar guru, "Kaya ini ja nah, aku ada ja," sidin, "35.000, nambahiakan, gawi sorang," jar sidin. Bujur jua, baabut-abut, ya kalo lah. Liwar. Itu kenapa jadi engken? Karena inya kada handak malalar kesugihannya itu ke urang. Kada handak malalar kesugihannya itu ke urang. Maka pian bilanya engken nih, mun sampai ka mati, ya Allah, ngalihnya lah. Sampai sidin mati, jadi pikirakan sidin, "Ikam lah, bila aku mati, kena aku bawasiat, nak lah, kain kapanku selambar ja." Hon. Saking engkennya. Kena memberi talqin nang penalakinan, "Nak lah, aku bawasiat 5.000 ja, 5.000. Jangan banyak-banyak, kena sugih penalakinan kena." Hei, tukang tabuk kubur belima, ya kalo lah, 10.000 sorang ja. Oh, ya kalo lah. Han, sampai ka mati engken banar. Anu, bila unda sudah bekubur, kada usah dibacakan, anu, kuburan 3 hari, kada usah. Ih, unda banyak ja amal. Homa. Ya Rasulullah. Nih yang mati patak sorang ya, nih. Suruh patak sorang aja bilanya mati. Duit tuh banyak, engken. Sampai ka mati, ya Rasulullah. Ya, nang Mungkar Nakir tuh gerigitan inya. Ikam jangan begana di sini, Mungkar Nakir nih wadahku. Ikam tuh sahapat di situ aja nah. Ha, ya nang malaikat tuh gerigitan inya. Nah, itu di antaranya terus sang 10 pulang parak lah. Dan jangan engkau kasatkan memakai kain itu supaya dipuji orang, karena kasat yang demikian itu jadi riya, yaitu haram. Kita bila baamal jangan minta puji urang. Urang bahari bila bapakaian keluar pada rumah nih, baju kima nih nah kada ingat mangimai. Ya kalo lah, nih kima tabuka sama itu. Kada ingat mangimai, ya kalo lah, keluar rumah sidin kada membujuri. Karena jar sidin, mun aku membujuri berarti aku takutan dihina makhluk. Tarkul amal li ajlin nas riyaun. Dan al amal li ajlin nas syirkun. Meninggalkan amal gara-gara manusia hukumnya riya. Bilanya baamal gara-gara manusia hukumnya syirik. Jadi sidin kada maubah. Ha, saking ikhlasnya. Mun kita pang guru kaya apa jar? Bilanya pian kawa maubah niat supaya ikhlas, niat karena Allah Ta'ala membujuri, bujuri, ya kalo lah. Mun pacangan urang tasambati, baik ubah, nah mintu pulang. Jadi bagus ai ya kalo lah kita keluar pada rumah itu bapakaian supaya jangan handak minta puji urang. Baapa kita minta puji urang jua? Karena kebaikan-kebaikan Allah, kehebatan-kehebatan Allah, kebaikan Allah dan kehebatan Allah ini Allah menjulung ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita hanya menonton, kita hanya memusyahadahkan bahwa baikan Allah Ta'ala itu. Hebat Allah Ta'ala itu. Kemana sidin memberi rahmatnya? Kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kena pulang sambungannya, faslun fi adabi qadail hajat. Wallahu a'lam bissawab.